Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, an agpailingad itinagan a Cris at taga Nueva Ecija. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Sani Fermato, Teddy Adelante, Oden Adelante ken Pong Noveda, iti Barangay Tangke, Binalunan, Pangasinan. Shout out pa kada PJ ken Ervin Tabliag, Reynabel, Isabel, Vilma, Remalin, Resty ken Jonaline from Leslie Tabliago. Ayla May Joan, Gian Ayla Faye ken lakay ko ani Joselito Galapon di Tabugnay Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Andiso family ken Samonte family from Jomart Samonte ti Alilam, Ilocos Sur. Shout out kada Dalyasat, Grace Agtina, Mylene Biares, Jasmine Rivera ken Francisca Salcedo. Sargento Gangster, Sargento Bimbi, Sargento Cax ken Sargento Totoy Mola, Tibulog ken Sargento Nice from Pedro Penduko. Amin akabagis ko ti Samahang Ilocano Fraternity PMMS Manila Batch 1999 to 2002 kan amin as seafarers from Jeto Child. Happy birthday kanila kay ko Ricardo Bautista iti Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Amin a listener dito'y Barangay Pao, Balawan, La Union from Fabro family. Makablaawan ni Mamang Leoning,
Fragata, Tinara Sur, San Manuel, Pangasinan. From Marilyn Fragata TV. Bolosan ken Ledda family iti Bulbulala, Balawan, La Union. From William Bolosan Sr. Rolyoda family iti San Gregorio, Cabala Union. From Roger Rolyoda. Ken shout out ken ni Diane K. Rolyoda. Happy birthday ken ni kabsat ko Olivia. Makablaawan pa'y da Juliet ken Emma ditoy Saudi Arabia. Ni Sir ken Bumatay family iti Dilasag, Aurora Province. Parents ko ada Vicenta ken Lito Mari ijay Taleb Cordon Isabela. From Junior Mari ti Macau. Shout out kada Leticia Lapitan ken Homer Alamo. Concepcion ken Asitura family, Damacleo, Marzen, Nanay Sosima ken dagiti agriculture ken Bantay Ilog. From Angelo Asetura Concepcion. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Chris. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Kastamoten dagiti naayat adumdumngeg. May saakmet a subscriber iti YouTube channel yo manang. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak bareng mapilimet a maidrama. Nakurapay kami manang. May saaman nalon ni tatang ko ket ni nanang komporme met ti napakitang tangdanan ta isupay a makatulong ken ni tatang. Gapo iti rigat ti biag sa anakon a nakapagtuloy nga agiskwela, isu nga ingka gumaaklaangan ti agbirok iti trabaho, tapno makatulong akmet kadagiti dadakkel ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay manang. Naimbaglaan ng tawang trabaho mita. Isong anawis ka. Mas daawak nga rod, no apay adito ipay tinagsarakan ta. Mabalin ka mo tama pa ni Balay. Kababain mo't no kanayon na mapana kay Balay yo, Monica. Kan may sa, adalang ipadamag ko kun ka. Anya day ta? Kasla good news ah. Wala. Talaga good news. Amom, adan trabaho. Agpaiso? Wan Monica, nakastrikak ka sweater ti may sa cafe ili. Wow! Congrats! Makitam, kunaktumot kan ka nga adan tulat ta masarakam a pagtrabahwam. Monica, agyaman na kiti suportam kanyak. Amom, talaga nga na maupupay akon. Tadyak mo't lang makasapulan iti panggadak. Oray nung makuna na babala nga klase ti trabaho, ngam nasaysayatan, ngam tayawan na pulos. Amin tayo kat mangrugi iti nababa. Ngam adakan ka nga agpursige tapno ngumato ka. Ngam amumuta sana dahi ti tarapaap ko. Talaga ati kayat ko katagtrabaho iti balasiw taaw. Wen, amok day ta. Ngam ininot. Inton makaurnong kan, mabalin mo nga ituloy day ta nga arapaap mo. At least, adanton makuna nga experience mo. Sa bagay, isasaysayatag tagtrabaho iti cafe. Tapnaon mo ti makuna jakin kukwa. Rumbang laang. Anya ti amom, ang mga nuditan ti pangrugyan ti swertem. Sapay la ko Monica. Aramidak na ti para iti pamilyak. Naimbaglangan tadda ka gayem ko. Kanayon ang nakasuporta kanyak. Arig na agkabsatan, iso nga daak laang dito'y akanayon amang tarabay kan ka. Namnamaam day ta, Chris. Nanang, tatang, ada na pintas nga ipadamag ko kada kayo. Ha, day, anya day ta anak. Kasla nakaragrag sa kaita, Grace. Anya nga minday ta adamag ay anak kao. Tatang, nakastrikak ka sweater ti may sa cafe iti ili. Adan trabaho ka. Day, ay nagsaya atan ngay anak ko. Wan nga rod nanang. Iso na lang, tanababa klase ti trabaho. Ngam kinayat ko latan tapno makatulong akmatan ka na kayo. Apay nga min aday ka ti pampanunutam.
Kabaalan mi paymat ka ni nanang mo tagtrabaho. Di panunutem kat ti masakbayam. Wan mo't nga agpaiso anak. Nangruna kat di da kamot na ipayan itinapintas a panagbiag, tasaan tayo mo tabak nang. Nanang, umdasin dagiti sakripisyong aramida nyo kun ni tatang. Kailala anak ko, ta saan ka na nakapagtuloy ang nagadal? Okay lang dahi tatang. Awan mo ti edadapilpil yan tag kolehiyo. Anya tamo tayo. Ang mga numakaurno nga kadagos. Di maituloy kung doon ti panagadal ko. Ay, talaga nagsayaat ka nga anak. Ala, sa apay kuma, tanasayaat to ti kasasaad mo iti pagtrabahwam. Pagtrabaho ka nasaya at Grace, anak ko. Ngamnay, di mo kumamot abuswon ti bagem, wan? Wan tatang. Ay na, excited ako na mga rugi ti pagtrabahwak tatang. Nanang. Kumusta mo't yung mo nga aldaw mo iti trabahom, Chris? Medyo makabandog. Nangruna na og sangputan dagiti customer. Ngam ka ba ilak? Umunapay lang aldaw ko ngam adun tinaadal ko, Monica. Nasayaat mo't. Talaga ang naggagat ka, Chris. Kasapulan. Tapno saan naka basta-basta maawanan iti trabaho. Una, no maya ti performance mo, siguradong agbayag ka iti trabahom. Ngam, sana kaya ta sa wunday ta nalipata kong tarapap kong agabroad, Monica. Isong ay kagumakta gurnong. Tapno adan to aramatek inton dumteng daytang aldaw. Wen, iso adi ka unay agganat. No talaga na ita ni ama ka-abroad ka, sigurado ang mapasamak dayta. Naimbag ta nakariing kan, anak ko. Agar mo sarkan, tapno saan ka amala daw iti trabahom. Wan nanang. Ni tatang ngay. Maudin tong, tasaan mo tama panagubra itay di talon. Kasla, mading amin ti bagina. Ay sos. Amang ano na ornungan nun iti bannog, nanang. Nagagatumot ngamin. Amumot ni tatang mo. No mabalbalin, di na kaya ti adalatan dito'y balay nga awan ar-aramiden na. Adala nga rudan trabaho. Di siya kundi makamu kadagiti kasapulan tayo dito balay. Ada ko maibagak anak ko. Anya day tananang. Maibibusan dagiti agas ni tatang mo. Mabainak ko maamang ibagakan ka. Jakmat kayat nga aglangan nga agtumarti amam. Sige nanang. Ibagayon na anya dagiti kasapulan ng katangan. Ta siya kundi dumaga si Jibutika inton madamdama. Pasensya ka na, anak ko. Awan parikot iti dayta nanang. Basta para kada kayo kan ni tatang. Gapu ta marigata nak nga agsapol iti trabaho. Gapukat nga rudan iti kinakurang ti adal ko, manang Emmy. Napalaos ti ragsak ko, idinaawatak iti may sa cafe iti lugar mi. Aklunak adimtang ti gundaway, amakarik naak iti pan nakaupay, idi agsapsapulak iti trabaho. Ngam dinak sinardayan nga inandingay, kan inikan inspirasyon ni Monica. Kaubingak ni Monica manang, iso kayarigan na akasla kamin agkabsat.
Apaman ang nakastrekak iti trabaho, ingka gumaak ti nagurnong. Ngam saan ang maliklikan ang maasot kumatla ang ti ururnong ag akwarta. Gaputa masapul a gumatang iti agas para iti amak. Kastamutan iti daduma pay akasapulan iti balaymi. Diyak nga rod maliklikan ti agpanunot manang, nang runaket matagtagaptan ti panagurnong ko, iti aramatek nga agaplay, ijay balasiw taaw. Monica, talaga marigirigatan akon. Saan nga umdas ti matmat gadak ka sweater? Apay Chris, ada ka di problema? Awan matkit di. Ngam, pampanunutok tagsapol iti pag-sidelinean. Tapno makaurnong ka dagos, itaramatek nga agaplay di abroad. Ngam, kabaalam ka di pay? Ang mga naabos mo matitihusto tabagim, katagsakit ka. Saan man? Oray tunggal day off ko lang nga da pagtrabaho ka sa bali. Kaya't mo tapautangan ka? Ha? Ni, saanan? Nakababayin matkin ka. Basta ikaw gumaktag sapol iti pag-sidelineak. Mabalinak mo ta makitangdan no adag kasapulan. Di pa'y katawan ina namon. Okay lang, Monica. Tinapatag, may pay ko dagiti kasapulan dananang kantatang. Kan makaurnungak met. Sige, no day tati desisyon mo. Ngam na ada ka sa pulam, ibagamla ang kanyak, tamadadaanak at tumulong. Day, apay, papanam, Chris. Di mo tawan trabahom itako nam. Nakasaritak ni Diego agayem ko nanang. Tumulong da ka nung agburas kadagiti nateng ni Tata Lando. Ibaga ka sumurtak met, tay supay ti maitangdan kanyak. Ha, ay sigurado ka anak ko. Awan ina namon ano kasta. Ab-abusum mo tanday tabagim. Kabailak nanang, didak pagdanagan. Kaya't kung amin ti makaurnong adagos, tapno ada aramatek nga agaplay iti trabaho iti abroad. Talaga desidido ka nga agabrod, anak ko. Talaga nanang. Kaya't kayo nga na matulungan ka ni Tatang. Kaya't kayo nga ipaayan itinapinta sa panagbiag. Kontento kamin ka ni tatang mo kadagiti maitultulong mo, anak ko. No talaga kaya't mo ti agabrod. Aramidam dayta para iti masakbayam. Di na kami pampanunutan ka ni tatang mo. Mabalin mataya saan nanang. Da kayo ti kang runaan na makagapo, iso kayat ko ti mapan iti balasiw taaw. Agyaman kami, Chris. Ngam saan na kami nga obligasyon. Saan na kan tupay ang naipayan itinapintas a biyag. Aramidak da ito'y gaputan na patag kayo kanyak nanang. Kaya't ko asubadan dagiti rigat yo anang padakkel kanyak. Monica, talaga kaya't kung abroad. Sigurado kan iti dayta planom? Sigurado akon. Talaga kami nasaan nga umdas ti matmat gadak. Tapno matulungak dagiti dadakkel ko. Tiyakayat nga grigrigat na ngaging gaita. Maawatan ka, Chris. Kat bilibak iti kinasimpot mo nga anak. Amo ka narigat tagtrabaho di abroad. Ngam, ikagumaak para iti pamilyak. Kaano nga iti planom apa nag-apply? Ada ka na amo di katrabaho kay agency. Ijayak to ngaag-apply. Sige. Saan ko atob nga ron day tapanggap mo? Isasuportaran ka. Noda ka sa pulam, ibagamla ang kanya. Agyaman ak Monica. Talaga nagsaya at kagayam. Kat pakasarakam nga iti dayta nga agency. Kunamat di gayam ko nga danto ka na umay dito lugar tayo nga agala ka dagiti kayat na tagtrabaho iti balasiw taaw.
Ato ka no ti kasapulan da trabahador. Ijay to amamwak, noon niya ti mabalin ko aserkan. Good luck, Chris. Ikararag ko ta sapay ko ma. Tagbaligi ka iti day ta a desisyon mo. Anya jay kunam anak ko. Tatang, kaya't kung taga-abroad, isang agaplayak iti agency nga ibagbaga di katrabahwak. No talaga adisidido kan anak ko. Sige, aramidom no anya ti amu ba pagsaya atam. Suportaran da ka. Agyaman ak nanang, talaga kayat kung ti makapan ijiballasiw taaw. Ket apag iso, tada ka no representative di agency nga umay agkalap iti trabahador diti lugar tayo. Kasta ka de. Wen nanang, iso pa di gastusik kumamapan iti Manila. Iso ano matuloy di ibagbaga ti katrabahwak, agaplaya kon nanang. Tatang, Sikat makaam mo, Chris. Ngam pangalam nga iti gastusem nga agaplay anak ko. Huwag nga agpaiso, anak ko. adamot kit basit nga ornong ko. Ket no bilang ta saan nga umdas, madadaan mo't ni Monica mangipabulod iti kwarta kanyak. Talaga nagsaya at na agayim mo, Chris. No bilang makapan kay di abroad, di mo tuliplipatan dagiti tao anang tulong ken ka. Un nga agpaiso, Chris, anak. Nang runa, tigayim mo ani Monica. Wen tatang, nanang, jak to makalipat apulos. Nakapagdesisyon akon nga agabroad man ng Emmy, gaputa saan nga umanay ti matmat gadak diti Pilipinas, tapno maipaayak iti nasaya at abiyag dagiti dadakkel ko. Marigatan ak namin nga agbirok iti sabali ang mabalin ko apagtrabahuan, gapu iti schedule ko iti cafe apagpapaayak. Naturodak manang, gaputa damot basit urnong kon, kan adda ni Monica ang madadaan at tumulong kanyak, no kurang ti kwarta nga aramatek iti panag-apply ko iti agency. Agingga iti maysang aldaw, simangpet iti lugar mi di representative ti agency a pag-applyak. Ado kami ang nag-apply manang, tanapintas at trabaho iti pagilyan nga Australia ti isapsapulan da kadagiti trabahador. Iso na laeng taada kondisyon a masapul kano a makabayad kami iti kantidad a kinid daw da, tapno makaala kami iti slot. No kasta, nakasarita mo ti representative di agency nga ibagbagam, Chris? Wen Monica, katamom, napinta sa trabaho di Australia ti mabalin mi nga applyan. Kasta ka di? Nagsaya at nga roden ngay. Iso na lang, tamasapol ka nung agbayad kamin. Tapno makaala kami ti islat. Ta first come first serve ka no ti mapasamak. No asino dagiti umunang agbayad, isuda ti maipaayan iti islat. Kan maornos nga insigida ti papeles da amapan iti dayja apagilyan. Ada ka di maitulong ko? Mabainak ko mamangibagakan ka. Ngam awan mo ti sabaling amok amabalin ko nga umutangan no saan na si ka. Iso puspos kulo kun ti rupak. Umutang ako makan ka iti inayon ko iti ornong ko. Tapno makabayad ka dagos. Sige, ibagam naman o ti kasapulam, tapabuludan ka. Ay na, agyaman akin ka Monica. Naawan ka. Jak amon no asino ti tumaraya kapag buludan iti kwarta.
Di matsaritaan ta dayta, nga no da ka sa pulam, di ka bumdeng nga umasidag kanyak, tapautangan ka. Agyaman ak Monica. Sana bale. Apa man na makapanak di Australia. Tiyo mo na asweldok, ibayad ko adagos kun ka. Ay na Chris, di mo pa'y panunutan dayta. Tinapatag kat makapan kapay. Dayta ti kang runaan arumbang nga asikaswam. Kumusta nga iji pa nag-apply mo iji abroad, anak ko? Asidi na makapan kami nanang. More urnusin dagiti papeles mi. Kasta ka day. Ano kayon samot ang nag-apply iti dayjay nga agency anak ko? Wen tatang. May mayat day jayan. Ta isuda ti imay diti lugar tayo. Sana na masapul amapan kami pa iji Manila nga ag-apply. Adamot inbati da contact number da. Tapno makontak mi ida, no bilang adadamagan mi, wano ada kasapulan mi. Kaano nga'y kano ti ipapanyo, anak ko? Awan pa'y mo timbagbagada nga eksakto nga aldaw nanang. Ngam, mabiitan, ta nakabayad kamin. Sigurado nga danislat mi. Nay, basta di ka agliway nga agkararag anak ko. Tapno yadayo na ka ti Diyos iti saan anasaya at apasama. Wan nga agpaiso, anak ko. Amumot nga ado ti malukloko dagiti peke a recruiter. Di kaya agdanag nanang. Sigurado dyan nag-applyan mi. Tada pa yung bati da calling card. Kan ada pa yung website da. Alakat orayan tayo nga ruda, anak ko. Sa paila ko tamakapan kan iti mabiit. Wan nga rin, nanang. Talaga magagaran ako na makapan di Australia. Iti kasta, mapapintas kong tumot ti panagbiag tayo. Apay nga eh. Jakmutan makontak di tao nga imay idi dito lugar mi. Hindi pa na minsan nga aldaw padpadasak nga awagan. Nga maging gayta. Jak pa ilan na kontak. Sabalin tagparparik na kanya ka. Amang ano na biktima kami mutan iti illegal recruiter. Diyos ko. Sapay la kumatabidot da ito yung agparparik na kanyak. Diyak mo na niya taramidak no bilang na biktima ang agpaiso iti fake recruiter. Diyak lakit ti amo noon niya ti rumbang nga aramidak. Agyaman ak tayo manugot ka anak sinara kanyak, Monica. Oh, apay Chris, ada problema? Monica, jakmutan makontak di numero nga ito di representative ti agency. Uray ti website da. Jakon masarakan iti internet. Anya? Sigurado ka iti nawagam a numero? Dinamag mo kumadagiti padam ang nag-apply iti dayjay nga agency. Inaramid kong dayta. Katura isuda, saan damutin na makontak da dya tao? Di mo ibaga na scam kayo. Diyak kaya ta panunutan da ita, Monica. Ngam kas ipasimudag ti mapaspasama kita. Talaga napeki kami. Dagiti awanan bain? Di dala na asyanan ka dagiti agtartarigagay ang makatrabaho iti abroad. Kasanuak pa ita. Kasanun ti arapaap ko para kadagiti dadakkel ko. Di ka maawanan itinamnama. Padasan tayo asapulan day nga agency. Basol ko da ito eh.
Gapoy ayat ko ang makabrod na dagos. Nagtalag ka kadagit siya at tao. Di mo pa basulang tabagin. Kaya't mula ang mo ta sumaya at tibiyagyo iti pamilya. Awanin siya ornong ko. Kat tinasakit. Neramraman pa in pati ti kwartam. Kasano pa ita mabayadan ka, Monica? Di mo pa'y panunutan dayta. Saan mo mo't anagayatan tinapasamak? Monica? Amin tayo agkamali. Ti importante itakat makabangon kamanan. Ikagumam alipatan tinapasamak. At dan tumot la pa nagpulo dagiti awanan bain. Tsaka mo no kasano ka mangrugi manan. Mababainak ka. Di ka agdanag. Tulungan ka. Mga barwanan ka. Amok adin nakabaybayan ti Diyos. Agyaman ka, Monica. Naawan ka lang ata. Diya ko na munoan niya teramidag. Panubok laang daytoy, Chris. Agbalin ka na tibkar. Amok akabaalam dayta. Di ka sumuko. Di ka umibot iti panagpalag mo iti Diyos. Pangaasim, Chris. Napalalo ti panakaupay ko gapo iti napasamak manang Emmy. Nalaos nga mintigagar ko idi ang makatrabahon iji balasi u taaw. Taamok anong mapasamak dayta, agbaliw moten ang mamin pinsan ti kasasaad mi iti biyag kadananang kentatang ko. Ngem anyan tanamin pinsan anaripuog ti amin nga arapaap ko. Gapo iti panangloko kada kami dagiti awanan konsensya at tao. Aklunak asla mapukaw ko idi ti simbang ti panunot ko. Ngam dinak binaybayan ni Monica agayem ko. Inandingay kan tinulungan nak, tapno makabangon ak manan. Kat babaan iti kaasi kan tulong matan tinamarswa, nakasapulak iti natalgad kan permanente apanggadak, iti laksid ti kinakurang ti adal ko. Gapo iti dayja napasamak manang Emmy, nagamaka kon nga agabrod. Iso na laeng tanod duma, umapay lata ti gagar ko nga agtrabaho iji balasiw taaw. Ngem laplap dakon ti bagik, tanaleksyon ak nga ruden, gapo iti nagbalin apadas ko. Amok nga ado kadagiti dumdumngeg ti agar arapaap met a makaabroad. Kat sapay lakuma, taagserbi a pagadalan ti insalaysay ko, tapno naan anay ang makapagannad dagiti agtartarigagay nga agtrabaho ijay balasiw taaw. Agyamanak manang, to'y pagayam mo, Chris. Pagayam ko a Chris, mangrikrik na akmet, kalpasan anabasak ti pakabuklan ti salaysay mo. Nagsakit nga agpayso a panunutan, ama sayang laeng ti amin a nagbannugan, no maalilaw tayo kadagiti tao nga awanan konsensya. Agasam ngay nga agpayso, nagrigatam iti numano atawan para iti arapaap mo ang makaabroad, ngam iti apagdarikmat, mapukawlatan akas lasok. Nakasang, nang runa kadagiti kasken ka, adandani impaaymon ti sibubukal abiyag mo, tapno matunoy mo kumalaeng ti arapaap mo. Namsapay lakuma, tadi ka mapukawan iti namnama. Takas na ko namutan iti surat mo, nakasarak kan iti natalgad, kan permanente at trabahom.
Panagkunak no saysaya atom ti agdama at trabahom ita, ang mga numapasaya at mumatlaang ti panagbiag mo, nga uray saan kan amakapan ije balasiw taaw. Alakastan pagayam ko, kat agyama na kiti panangibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi